Koṃle jañjañ ta kiiō neba kaebuñ ejān ḷein. Koṃle jañjañ ta kiiō neba kaebuñ ejān ḷein. A jidiñ itaal ṃan eo itaal tọ eo a tọ e jidiñ itoḷọk ijablikḷọk jidami pim. Ṇa kabōj lañlañ in ñe im nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ, nan kọdọ jotwōj. Nan kọdọ, nan kọdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra taba taitōḷ e jijet liej. A inene jeplik tōwaj. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake di nim jab eutaki nim katooj ādan nene koṃḷọk rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, āinwōt men kein ej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin ta ṇe aṃḷe ḷap bwe roro pinnin jikajekjeki, jenoen jikajekjeki in kijeḷa etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt emeḷañ ri-kwōle, 100 tok eañ, 100 tok rōk, 100 ṃani raitilie, raitilie, eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañtak letak rōktak juon im ej leptak wōt murmur iar itarwa kwōlo eaña kwōlo rōka jepḷatak amen ruo eo jokor ṇoko jokor jokor ṇoko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jarrak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōn aj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Ālipeḷḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ika jinikḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in aṃ im ḷọk ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikar ej, a tutu elōñ laṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litab ita eo, litab ita in im jikrōk in, poon in ej in tok ṃae jiṃwin detal tōl eo, ejepḷaak eañ, ejepḷaak rōk, ejepḷaak jān bōk ie, bōk ṇa jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōktok kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. otemjej, eñin Alele TV program eo an mejatoto, eṃōj an bar jikrōk tok mejatoto in. Ilo jọteen in jekōṇaan karuwainene tok aolep ro rej pojak in naaj koba ippān program in ilo etan management eo an Alele kab aolep ri-jerbal ro wōj. Āinwōt ke aolep iien an program in karuwainene tok koṃ ñan adwōj jiṃor wāti men kein jej pojak loi ilo an program in eṃṃakūt ilo jabdewōt jikin ipeḷaakin laḷ in. Ejāmin ilo mejatoto kein ad wōt, a enaaj bōktok bōktak kōj wōj ekkar ñan program in jej ḷoore. Im eḷaññe program in enaaj aṇōr tūrtūrin laḷ in, innām jej naaj pād ie ilo jọteen in rainin. Kōn men in, program in ej rōjañ eok bwe kwōn jijet im likatōttōt ijeṇe ñan aṃ naaj kobatok im lo wāween ṃakūtkūt kein wōj kōm ar kōpooji bwe ren pojak ñan aer waḷọk ilo jọteen in rainin. Kiiō jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im ilo iien in men eo ṃoktata enaaj bwilikṃaan program in ad wōj. A jen ba eṃṃakūt eo ṃoktata jej naaj deḷọñ ie im lale an eṃṃakūt kake ilo jọteen in rainin im jino kōṃakūt kōj ej roñjake juon ainikien al jān jebta eo an RRE ilo kar iiō eo ej ilọk kiiō. Jouj im roñjake. Jenaaj kiiō kajjioñ leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ñan jebta eo jān RRE ke koṃ kar lo peḷḷọkin aer likḷọk eo al eo aer me ekar bwilikṃaan program in, im kab an ikōṃōjṃōj im kajoor ainikien ko, ekwe eñṇe ej lowaan Kūrijṃōj eo ej ilọk kiiō. Ewōr ad meḷeḷe bwe jitōbōn Kūrijṃōj in ekar bar pād ippān jabdewōt armej ipeḷaakin Ṃajeḷ in, āinwōt ke ej ṃanit ko ad kab jeḷā ko ad kein. Kiiō jenaaj itok bwe jen pād iuṃwin title eo rej ba Pitōk Pein Bwebwe im Jiṃṃa. Ilo ad naaj bōktok juon pija jān collection eo an Joken Tape Room ñan ad kajjioñ kōmeḷeḷeiki kōn tōre eo tōrean kab ia eo ear kōṃṃan ie im wōn ro ilo pija in. Kiiō pija ṇe koṃij reiṃaanḷọk im loe, me eṃōj an jitōṃanṃan ṇa iṃaan mejāmi wōj kiiō ilo TV ko, ej pija in juon baaṃle. Im koṃij lo rūtto raṇe ruo ioḷap, ej armej ro raṇe me rej jeban baaṃle ṇe. Rūtto raṇe ej ruo rūtto in Mājej, ak pija ṇe ear kōṃṃane ilo aelōñ in Likiep ilo 1918 iiō. Im rūtto raṇe koṃij lo er, raar itok ilo iiō ko ej ḷọk ṃokta jān iiō ṇe, im pād ippān abkaj ro nukier im jerbal, im rekij aelōñ in Likiep, im kōmajaje bwe en kab juon aelōñ ekar erreo. Ekwe ṃōttan jar ko ej rekar tiljek im kōṃṃane aelōñ eṇ ej ruo ṇe. Etan rūtto raṇe Aloa Ḷōṇe kab Kiorṃōj Kōrā ṇe. Kiiō, eḷaññe koṃ naaj lale jān tu anmiiñ im wōnṃaanḷọk, ar ḷadik ṇe ej jijet tu anmiiñ ej ḷadik eo nejierro erūtto tata. Im etan in Pilain. Im kōrā ṇe Kiorṃōj, ḷōḷḷap ṇe Aloa, im ḷōṇe Tujaban, ekwe ej ḷeo jatin Pilain ṇe etan in Bwedālōñ. Im ajri ṇe Kiorṃōj ej jibwe, ekwe ej Juda, ḷeo edik tata iar ḷōṃaro. Bōlen, eḷaññe koṃ kōṇaan bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk im kōṇaan roñjaki an program in kōmeḷeḷeiki, ekwe jekōṇaan jiroñoj koṃ ke aolep armej raṇe eṃōj an mej kōjepel kōjwōj jān doon im rejako ilo mour in. Armej rein koṃij lo ilo pija in. Rūtto rein im ajri rein nejier. Raolepen jako. Bōtaab, ewōr ro jibwier rej mour wōt ñan rainin im nejier. Im jenaaj kajjioñ kwaḷọk bwe koṃwin kab kajjioñ jibadekḷọk er eḷaññe elōñ meḷeḷe ko koṃ kōṇaan jibadeki ikijjien baaṃle in. Ekwe, jibadekḷọk armej rein. Nejin ḷōṇe koṃij lo iaan miiñ, Pilain, epād ippān rainin ioon tiuti in Jolōt, Jolōt Pilain. Im ej pālele kōrā in Epoon. Eḷaññe koṃ kōṇaan bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk ikijjien aolepen baaṃle ṇe ak ḷōḷḷap in wōt Pilain, ekwe jibadek waj Jolōt. Jolōt ej jokwe ilo Rita jablik kaṇe, ṃōkaṇe tuiōñ in Theological College ṇe an Jarin Rādik doon. Im ḷeo eo Ijabōn ejjeḷọk nejin, ak ḷōṇe ajri ṇe ej jijet, ekwe elōñ kōn nejin, im rejako ro nejin ioon ānin ak elōñ jibwin, im juon iaer ej jerbal ilo emaroñ local council, jikin ekajet kaṇe, im etan ledik ṇe ej jerbal ijeṇe ej Piella Jibwin Ḷōṇe. Im eḷaññe koṃ kōṇaan bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk, kōj ekwe pukot Piella im kajjitōk ippān eo meḷeḷe in Juda jiṃṃaan. Ak ñe armej raṇe koṃij lo er, aolep rej armej in Mājej, armej raṇ rekar itok ñan Likiep bwe nukun abkaj raṇ, tebūruōm raṇ, im jerbal ippāer ṃae iien eo rej mej. Ekwe eñṇe pija eo jān collection eo an Joken Tape Room im ej pād iuṃwin title ṇe Pitōk Pein Bwebwe im Jiṃṃa. Ak ilo iien in, jenaaj eṃṃakūt im wōnṃaanḷọk wōt ilo program in ad. Im jenaaj kajjioñ bar kōjepḷaak kōjwōj ṃōk ñan Festival of Art eo ilo Australia, kar ilo 88 eo, im bōktok group eo jān FSM, ak Federated States of Micronesia, kōn utñōk ko aer kab ṃakūtkūt ko aer ilo iien eo. Jouj im reiṃaan waj ṃōk kiiō, im ketal mejaṃ ilo an waḷọk jeran FSM in. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jar eo jān FSM, ro im raar kōṃṃane eṃṃakūt eo aer jaar lo kiiō ilo kar Festival of Art eo ilo kōṃṃane ilo Australia. Im kiiō jenaaj bōktok juon iaan jabōn kōnnaan ko jaar kōpooji ñan ad likḷọk ilo iien in. Im jabōn kōnnaan in jej iten kōmālōt kake ak bwebwenato in ej ikijjien naan in ḷakeke to. Juon naan eo ebwe an ḷap meḷeḷein, im ekkā ad wōj roñjake, ak jej jab bōlen meḷeḷe eḷaptata ajri ro reddik. Ekwe, naan in ḷakeke to ej pedped ioon juon tōre eo me ekadik ḷap ilo jeḷā an rūtto ro ad. Im tōre eo ṇe ej jān September 5 im wōnṃaanḷọk ñan December. Aolepen allōñ kaṇe rekūtbuuj meḷan in rej ṇa etan rūtto ro iien ḷakeke to. Ak iien an ijuṇe ḷakeke atak rear. Im āinwōt ami meḷeḷe im jeḷā bwe rūtto ro ejjeḷọk aer calendar, āinwōt kōj rainin eṃōj kōllaajrak kajjojo raan ko ilo an juon allōñ, allōñ ko, iiō ko. Ak er ejjeḷọk, rej base ioon añōneañ kab rak, im kab iien kōto im bōkā. Calendar ko aer kadede kaṇe. Im ilo iiō rej ba eḷọk juon añōneañ. Meḷeḷein emootḷọk juon iiō. Bwe aolep iiō eo me jej meḷeḷe kake rainin ej juon alen an waḷọk ṃakṃōk ilo juon iiō. Ejjab ruo alen an waḷọk ṃakṃōk ilo juon iiō ak juon wōt. Im ñe rej ba euttoon aṃ kar pād aelōñ eṇ, ekwe juon añōneañ, meḷeḷein emootḷọk juon iiō. Calendar ko aer de kein. Kiiō itok ñan naan in jej roñjake ilo jọteen in ḷakeke to. Juon ṇe allōñ ak ekūtbuuj allōñ ṇe me ij ba jān September im wōnṃaantak ñan December. Kōnke ijuṇe eḷap añin juon ilañ me rej ṇa etan ḷak ak ḷakeke ej atak ilo iien ṇe. Epād irear im ekkā aer kōn ba ñe rej lo ke eḷakeke to, eḷap kōto. Ak bar juon rej lo kwōlej ṇe me ekilmeej ubōn me ekkā ad wōj lo ilo Ṃajeḷ in. Ejjab waḷọk kwōlej ṇe aolep iien. Ak ilo wōt iien ñe ej ḷakeke to allōñ kein jeloe. Im ekkar ñan scientist ro rej jerakrōk laḷ in im katak kōn laḷ in. Rej ba bwe kwōlej ṇe kwōle bauin Alaska im jekaṇ. Kwōlej kaṇe bauin kwōlej ijo rej pād ie ilo Alaska. Im unin aer kātok ñan ijekein ilo allōñ kaṇe kōnke epiọ, iien piọ jekaṇ. Im rej kātok ñan ijekein remānān. Im kwōlej ṇe ḷakeke, ḷakeke ṇe, unin aer ṇa etan kwōlej ṇe ḷakeke, bwe āt in ej etan Ṃajeḷ ḷakeke. Im leḷọk ṇa ilo kwōlej ṇe kōnke kwōlej ṇe ekkā wōt an waḷọk ilo tōre eṇ ñe ijuṇe ḷakeke ej waḷọk. Eṃōj rūtto ro rekar likūt etan kwōlej ṇe ḷakeke bwe en kaalikkar ke allōñ kaṇe September ḷọk ñan December ewaḷọk kwōlej ṇe. Aolep iien eban okpā kōnke kwōlej ṇe ej eṃṃakūt jān Alaska im itok bwe ej kōttōpar tok ijekein remānān. Im ñe ej kāto ilo iien piọ, ekwe eḷap kōto ijekein, jejjab piọ ak eḷap kōto ijekein bwe kōnke ḷakeke ej atak. Im rekōn ba eḷakeke to, inejin ej bwil, eria iroñdik. Im ḷak ñe ej jeṃḷọk ak ej jino April im allōñ kaṇe ṃaanḷọk, ekwe rej ba ḷakeke tak. Ekūtwōn el mañdik, juon ṇe iju ej atak iien ṇe. Eṃōj rekōn ba eḷakeke tak, ero jiekūt wōn el mañdik. Bwebwenato eo kab wāween meḷeḷein jabōn kōnnaan in ej āinwōt in. Eḷak rọọl kwōlej ṇe bwe eiien meṇan, ekwe eḷak eketak ijekein. Ak ekituon elmañwid ijekein iien jerakrōk. Ejako ke ekar ba, eḷak keto inejin ej bwil eriai roñdik bwe raer bwe eḷap keto, ak kiiō eḷak ketak ro jijet ekituon elmañwid rejerakrōk. Bwebwenato in ekar jino waḷọk kab meḷeḷein ilo aelōñ in Rālik kaṇe. Eñin, āinwōt in, eḷaññe ej ḷak keto, irooj ro irilik jān Epoon, Naṃdik im aolep aelōñ kaṇe irilik, irooj kōttōpar aelōñ in Eañka. Kōn ke ren lōñ kōpooj ṃakṃōk eo kijeer ijeṇ ilo aolepen aelōñ in Eañ kaṇe ilo Rālik. Bwe aolepen aelōñ in Eañ ilo Ṃajeḷ in, jeṇe tueñtak in aelōñ kein, jikin ṃakṃōk Rālik Ratak Jiṃor. Eṃōj irooj ro irilik ad rekōn bwili inej ko aer im kōttōparḷọk roñdik, joorōk in lōñ area eṇ bwe ren tọọk bajjek im āe ko ko aer, ak rej kōbwij ṃakṃōk eo im kōpooje ñan iien rak. Bwe ñe ejako añōneañ eo, ekwe en pojak ṃakṃōk eo kijeer. Im āinwōt ikar ba, ṃakṃōk ej waḷọk wōt ilo allōñ kaṇe. September im wōnṃaanḷọk, iien ṇe ej ḷakeke. Im kiiō eḷak ḷakeke tak, ekwe rebwil, ejja irooj ro wōt, im kōttōpar Epoon im aelōñ ko rōk kōn mā eo, kōpool rak eo rōk, bwe ren kabwiroki im kọkoṇe. Kar wāween dein an rūtto ro ad mour kab eḷaptata irooj ro ad ilo aelōñ in Rālik kaṇe. Eṃōj eñin rekar ba, eḷak keto, inejin ej bwil, inej eo an irooj ro wōj, im eriai roñdik. Bwe ren kōpool añōneañ eo ijeṇe iōñ. Im eḷaññe ej iien rak, ekwe rej ba, eḷak ketak, ro jijet ekituon elmañwid. Rekōpool rak eo rōk, im kōjparoke bwe en jab jorrāān. Eṃōj eñin meḷeḷein naan in ḷakeketo. Bwe elōñ armej rej kajjitōk ta meḷeḷein naan kein ruo, ḷakeketo kab ḷakeketak. Ekwe ej pedped ioon calendar eo an rūtto ro, iuṃwin iju kaṇe ruo ñe rej atak, ilo iien añōneañ kab ilo iien rak. Im kwōlej ṇe ḷakeke, unin an etan in, ekwe rekar etṇake kōn iju ṇe eḷap añin juon ilañ, kōn ke ñe ej atak rear, eḷap keto, ak iaḷọjka, eṃōḷo, kōn men in kwōlej ṇe eḷak jādetok rej ba, etōr eṇ ḷakeketo. Meḷeḷein eatak iju eo rear kiiō. Eban in illọk jān September im wōnṃaantak. Im eḷaññe ej ḷakeketak, erọọl ejja kwōlej ṇe wōt jān aelōñ in bwil kein im jitōkḷọk ñan aḷọjka, kōn ke eiien rak. Im eñin jabōn kōnnaan eo jekar kajjioñ bōktok bwe jen kōmeḷeḷeik koṃ eḷaptata ajri ro nejid. Im eḷaññe koṃij jañin lukkuun meḷeḷe, roñjake, ekwe tar Alele eo ami. Ijo ejāmin wōr ata jiljilimjuon, ak kwōnaaj bōk ekkar ñan kōttōpar ko aṃ ikijjien jeḷā ko ad. Ekwe ejeṃḷọk jabōn kōnnaan in, ak ilo iien in, jenaaj itok bwe jen roñjake juon al jān jebta eo an Telep ilo kar iiō eo ej jeṃḷọk kiiō. Jouj im roñjake ṃōk. Im ilo peiū koṃij lo juon iaan men ko bwinnid, āinwōt ke tōre in Alele ej kōmeḷeḷeik jet iaan men ko bwinnid ilowaan Alele eo. Men in koṃij reitok im lo ej jibwe ijin kiiō, ej mour ko mour in rūtto ro me rekōn ilarak kaki. Men eo rekōn ba diio. Men e rej kōṃṃane jān ere, ak di e ilo jet men in mour e ilo jet me rej ba er. Im jej bar ba di jet iien. Ekwe eñe, men e errabōlbōl ilo jet. Ejjab ader, ak ejjab ṃōttan mēmē men ko jet, ak ej waḷọk jān men in di eṇ kab er eṇ. Rej bōktok im iri, iri, iri im kōṃanṃane jekjekin bwe en āinde. Āinwōt ami reiṃaantak im loe. Ālikin an waḷọk, kiiō rekōṃṃan roñ. Men e ewōr roñ ie, jikin eo. Ej ṃōj in an rej kōṃṃane kāāj eo, kāāj eo en kar pād ijo. Im jitlōñtak mejān. Ej ṃōj in an kōṃṃan men in ḷọ ak men kaṇe atat ṇa ije āinwōt goal in mour e. Āinwōt mour in pālle kaṇe. Im joñan an peran men e, reṃōj wōt an toḷọk jān wa eṇ ak ekọjek. Juon iien, Alele enaaj bōktok eḷaññe enaaj dedeḷọk an wōr mejān kāāj. Kab ñe eṃōj aer kọkoḷoḷe kōn men ko ej ba armwe, im men ko eiielḷọk wōt. Ebar ejjeḷọk mour, eperanḷọk jān mour kein. Meñe kar kōj, ejjeḷọk mour, kain mour kaṇe ri pālle rej jekjek jeḷmān ek kaṇe, ak jekdọọn ñe mour kaṇe jekjek jeḷmān aolep ek kaṇe rekajoor, im peran ilo jet, ak rebane di e. Im jekōn roñjake aer ba ilo kakadede ko rekōn ba, ejeto er eo nejin irooj eo ioon unaak in rainin. Inaaj bōkwōjjer eo im ḷọk otemtem, ekwe men eo ie. Im ñan ajri ro reddikḷọk, jej aikuj rōjañ er, bwe ren rọọl in katak kōn kōṃṃan di, mour ko mour er. Bwe ñe ebōjrak factory in kōṃṃan mour kaṇe aelōñ kaṇ, jenaaj jālele kōn ta? Ebar ejjeḷọk eḷaññe ejjab men e. Kiiō, jenaaj likūt men in im itok ñan men in juon. Ieo. Men e koṃij reiṃaantak im loe, ej ṃōttan ader. Ak jerbal eo an, ke koṃij reitok im lo ke eo lo an, ej jikin nin uno ko an rūtto ro. Ewōr juon dekā, ṃōttan dekā in rej aek kōn ke aer jerbale nono, bōktok 10 bwilkōn atat, 5 bwilkōn kōṇo, jilu jububwin nin, kobaik im nin. Kōn men eṇ kein nin eṇ āinwōt dekā in nin kaṇe. Alele enaaj bōktok tokālik. Nin im etletle im ḷak mālij, likūt ṇa ilo o eṇ. Ej ṃōj in eḷaññe ekkar bwe ren uṃjaje, im armej eṇ ej idaak, reidaak. Eḷaññe ekkar bwe ren jojo, rejojo. Eḷaññe ekkar bwe ren uṃjaje wōt ṇa in bwinnin armej ijeṇe metak, ekwe rej uṃjaje ṇa ie. Ak men e, eḷaññe ej koba ippān kein nin eṇ, ekwe jej ṇa etan tōpañ, tōpañ in uno. Koba dekā eṇ kab men e. Ekkā wōt ader, aer kōṃṃan kōn ader. Ak kōnke ilo iien in ejjeḷọk ader, ikar kajjioñ bōktok men e bwe jen waanjoñak kake. Eḷaññe koṃ naaj lelo ader jekaṇe, kab juon dekā rot eṇ edepakpak bōran, ekwe bōki wōj ñan ṃōkaṇe ṃōmi. Im nin ṃōk uno kaki. Etto jikin jab kōḷḷā oṇāān uno. Ak rainin, kwōnaaj dọọlḷọk im kwōmej, ak jekdọọn ñe nañinmej eṇ ekkar ñan uno kaṇ aelōñ kein. Ekwe, ekar ilōñ al naan program in ba, mar ko Anij ekar kōṃṃani ṇa ipeḷaakid, uno ko ad ko, ejjab ejjeḷọk tokjāer. Jej tōmak ilo mour kōn uno kaṇ aelōñ kein bwe kōṃanṃan in Anij. Ia eṇ jej bōk ad mour jāne ilo mar eṇ. Ri pālle rej bōki bōlōk kā ilo mar kā im okar kā im kōṃṃani ṇa ilo chemical im ej ṃōj in ad douri ṇa ilo engine im likūt ṇa ilo tablet, jidik kā button im idaak kōṃṃan jān mar kaṇ aer. Ijoke elōñ eṇ eṇ ejako ḷak ṇe jibwe tok wōt im nini im kūṃur kake. Ñe kūṃur ak eotak eṇ ilo jeṇe metak. Eko nañinmej eṇ. Ekwe erkein, jet iaan men ko bwinnid, im Alele ekar kōṇaan bōkitok bwe jen loi ilo iien in. Ak jenaaj eṃṃakūt jān ijin, eḷaññe elōñ ami kajjitōk im jabdewōt. Ekwe jouj im itok ñan Alele, bwe Alele en wōnṃaanḷọk wōt im naaj kōmeḷeḷeik koṃ ikijjien aolepen men kein. Ak kiiō, ilo iien in jenaaj kajjioñ bar kōjepḷaak kōjwōj ñan Festival of Art eo ilo Australia. Im ejja ilo 1998 wōt, iiō ṇe me ear kōṃṃan Festival of Art eo ie, im jekar roñ ke ekar ilọk aolepen laḷ in ñan e, ekwe, jar in koṃ pojak in loe, ej French Polynesian ro, ak jar eo rekar itok jān armej in France im jekōṇ. Jouj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō ej bōktok ri bwebwenato ḷapḷap eo adwōj me ekkā an waḷọk ilo program in, Deacon Jerikal Lapen, im inaaj leḷọk mejatoto in ñan e kiiō. Ekwe koṃ otemjej ilo Ṃajeḷ in, bar moottok ijin ñan aō bōktok jabōn kōnnaan ko ñan ajri rein nejid. Ñan ilju eo aer im ej pedotok. Ijoke ṃokta ikōṇaan kaṃṃoolol ḷaik rein im rej kōjparok kein ekkōnono in im pija in ad ñan maroñ in kōjparok ilju eo ñan ajri rein nejid kab jabōn kōnnaan kein im aolepen men kein jej bōkitok ñan iien bwe ren maroñ in pojak ñan ilju eo ej pedotok ñan ajri rein nejid wōj. Eñin jabōn kōnnaan eo ikar bōktok ilo iien in bwe in kwaḷọk ñan ajri rein wōj nejid. Ej ba, ukot bōkā eo. Juon naan jān rūtto ro ekanooj in aorōk. Naan in ukot bōkā eo. Juon in naan ej naan in ukot jouj. An ro raar jouj ñan eok, kwōj aikuj in ukote. Ukot jouj an ro raar jouj ñan eok. Eñin ukot bōkā eo rūtto raar ba. Innām ilo juon example ikōṇaan bōktok bwe jen ḷōmṇak kake. Ñe kar ba iien maro men in im iien maro men eo. Ak emaat liṃōm dān, a dān eo dān ilo bōkā in limen armej eṇ im ej pād kake, ak kwōmaroñ in ṃaat kālọk loṃ. Kwōlukkuun bōl aṃ maro wōt im maro. Kwō ba ḷe nana wōt ke ña ilukkuun maro, a ejjeḷọk liṃō dān. Erreiwōj im lo eok, kwō ba juon eo dān ilo bōkā in limerro. Kajjioñ ṃōk, letok ṃōk kabṇeñ in bwe in teiñwaj. Kōn men in, bōkā in ear kajitwaj ñan eok im lutōk eo ej bwe kwōn idaak ilo kabwe eo liṃōm. Eṃōj an lutōk eo ej ñan eok kabwe in. Example, bato in ilo kabwe in. Im kwō idaak je ke kwōn kar lukkuun maro in kālọk loṃ nana mour. Bwe juon in men ilo ad pād kake ṃōttan men ko ej wōr ṃōjṇọ ilo ānbwinnin maro. Im ekanooj in aorōk. Ekwe eḷak lutōk wōj bōk eṇ ekōjāl wōj ñan eok. Bōtaab juon iien kwōj aikuj in ḷōmṇak kake im keememej jouj an armej in. Armej eo enana lo barāinwōt eo ejjab ukōt jouj aō ukōt bōke. Rūtto ro rej ba ilo jabōn in rej ba, o, eṃṃan lo bōran. Kōnke ejjab meḷọkḷọk jouj an armej eo ñan e. Ajri raṇ, men in juon men eo elukkuun aorōk. Kōnke ukōt jouj ñan jouj. Kwōn jab lale wōt an armej lewōj jouj ñan eok im ḷak ilju im jekḷaj. Kwō rọọl im bwebwenaik er im ḷōmṇak in kōṃṃane jet men ko rejerrāān im naaj men kọkkure. Jab, katak in naan in ej kwaḷọk ke ukōt bōkā eo, ukōt jouj an ro raar jouj ñan eok. Keememej jouj an armej eo ekar jouj ñan eok. Bwe kwōn maroñ in ukōte ilo bar jouj. Ke āinwōt iar ba kiiō bōkā eṇ im iar kar jāl wōj ñan eok. Im teiñ im kwe idaak kake ilo kabwebweḷọk. Ak eḷak baj wōr lik kobban bōkā in limen ilo bar jet iien tokālik. Eḷak baj maroñ bar aikuj limabōlen, eaikuj in bar kōjāl tok, eḷak lutōk bōkā eṇ, eban lutōk ñan jien im jien, enaaj kōjāl wōj ñan eok. Eṃōj an ukōt bōkā eo im lutōk eo ilo juon bar jouj. Āinwōt ij ba example, ukōt bōkā eo. Ke ekar ukōt wōj ñan eok, im lutōk wōj ñan eok ilo kabwe, ke ej jet kab bato eṇ, kwōnaaj baj ukōtḷọk ñan e, im bar teiñḷọk kabwe in limen, im jitōñḷọk ek in bato in liṃōṃ, ej ukōt bōkā eo, example kake. Ak lukkuun pedped in naan in, ekwe ukōt jouj an ro raar jouj ñan eok. Innām, naan in ekanooj ḷap an rūtto ro kar kōjerbal ilo raan ko etto. Ñe rej unook juon armej, armej eṇ raar unook eaikuj in ukōt bōkā. Ilo jabdewōt wāween ko emaroñ kōṃṃani ñan armej in ilo jouj im eṃṃan ñan e. Ukōt eṃṃan eo, ukōt jouj eo, ukōt mour eo ekar lewōj ñan eok. Kwō aikuj in barāinwōt ukōtḷọk ñan e ilo eṃṃan im jab nana. Ukōt bōkā eo ej ukōt ilo men ko reṃṃan ñan armej eo ekar jipañ eok im jouj ñan eok, kaidaak eok, naajdik eok, kōjparok eok, aolep men ko, men kar aṃ jorrāān im kwaar ṃōjṇọ iturin, im ear kōjparok eok ie, im lale eok, im oṇaak eok, eñṇe rej ba ukōt bōkā eo. Kwōn aikuj in ukōte ḷọk bar ilo eṃṃan im jouj im aenōṃṃan kab jokane ñan armej in. Bwe ukōt bōkā eo, ukōt jouj an armej eo ekar jouj ñan eok. Innām naan in ebwe an eṃṃan ñan ajri rein nejid ilo aer rūttoḷọk. Bwe ren jeḷā ke men in jouj ej kwaḷọk ke jouj eo mour eo. Innām lāj eo, mej eo, eḷaññe jej bōk rule kein an rūtto ro ilo kōjparoki, jenaaj maroñ in tōprak ilo aolepen kōttōpar ko ad kab ṃanit ko ad liktak ke kar jet kein pedped in kōjparok aenōṃṃan. Eñin naan eo ikar bōktok ñan ajri rein nejid bwe ren keememej ke ukōt bōkā eo. Āinwōt aō kar kwaḷọk ke bōkā in ikar example kake, ij aikuj in lutōk wōj ñan eok, a iien eṇ ewōr ippaṃ, kwōnaaj aikuj in lutōk tok, kōjāl tok ñan eok, eoktak bōkā eo ilo jouj. Ekwe āindein jej aikuj in jouj ñan doon, ñan ro reḷaptata, ñan ro rej jouj ñan kōj. Im naan in epād kijjien ukōt bōkā eo ñan ro otemjej rej lewōj jouj im jipañ. Iọkwe aolepen men ko reṃṃantata ñan eok, kwōj bar aikuj in ukōte ḷọk ñan e. Innām juon naan āinwōt ikar ba ilo jet minit ko rej ba, eṃṃan lo bōran kōnke emaroñ in keememeji men kein im jab meḷọkḷọki. Aolep men ko reṃṃan kwōj ukōte ḷọk, eṃṃan wōt lo bōran ḷeṇ. Kōnke ekar dāpij naan in bwe en maroñ in ukōt bōkā eo ñan ro rekar jipañe ak jouj ñan e. Ekwe eñin naan eo ikar bōktok ilo jibboñ rainin ñan aolepen ajri ro nejid ilo tūrtūr in Ṃajeḷ in. Bwe ren rūttoḷọk ilo aer jeḷā ke ukōt bōkā ej ukōt jouj an ro raar jouj ñan kōj, jej aikuj in barāinwōt ukōte ilo jouj im aenōṃṃan im jipañ er. Ekwe eñin ej jeṃḷọk bwebwenato in eo ikar bōktok ilo iien in ñan aō kakeememej ajri rein wōj nejid bwe ren jeḷā ke ukōt bōkā eo ej juon men eo ej ukōt jouj ñan jouj eo raar jouj ñan kōj. Iọkwe koṃ otemjej. Eṃōj aō kaṃōj bwebwenato in ekkar ñan iien in, ikōṇaan barāinwōt kaṃṃoolol Ḷaikra ilo iien in ṃokta jān aō ilọk. Koṃ kanooj in eṃṃool. Jej baj bwilōñ wōt kōn bwebwenato eo jān Deacon Jerkel Lapen eo jouj ar roñjake ilo tōre in, ak jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol eḷap ṃokta jān ad eṃṃakūt jān e. Im kiiō ñan eṃṃakūt eo āliktata ilo program in, jenaaj kajjioñ bōktok lōḷḷap ro jined wōj ilo doulul in Rālrikdoon eo an Wūlka ñan aer kōpeḷḷọk juon al im al in enaaj al eo ej kiiltok jeṃḷọkin program in adwōj. Al ṇe ekar kōṃṃani ilo iiō eo kiiō ilo ṃañ jar eḷap an Wūlka. Roñjake ṃōk. Eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin program in ad wōj ilo jọteen in. Im ṃokta jān ad naaj jijetḷọk jān mejatoto in, jej leḷọk kaṃṃoolol ñan leḷḷap ro kōn al eo ekar keel program in ad wōj. Im bar juon jej kaṃṃoolol ro otemjej raar tiljek ippān program in. Ke ekar jarjar ioon mejatoto in liktak ñan tōre in eṃōj an tōpar tōre eo enana tata me jej kōṇaan rejañ doon kake me rej ba Loklok Jebaan Kilaad. Alele TV program ioon mejatoto ej pojak in jijetḷọk jān mejatoto in. Naan in karuwainene eok ñan wiik in laḷ ej iwōj kiiō bwe kwōn jab likjab jān eṃṃakūt ko ilo naaj wiik eṇ. Jeraaṃṃan ñan eok ilowaan wiik in ej pedotok ṃae aṃ naaj kōjeṃḷọke bwe kwōn koba ippān program in ilo wiik wōj naaj ijjino. Kiiō ad wōj naan in kaṃṃoolol enaaj iọkweḷọk jikin kein tōllọkier. Ṃoktata enaaj iọkweḷọk National Park Services ijo me ej jutak ekka ilikin program in iien ñan iien im iuuni ñan an kōṃṃani ṃakūtkūt kein wōj koṃij loi. Im ñan Ṃajeḷ Theological College kōn aer bōk kuṇaer ilo jet iien im kobatok ippān program in kab ñan Joachim deBrum Memorial Trust Corporation kōn pija ko ekkā ad wōj loi im rej itok iuṃwin title eo Pitōk Pein Bōbō im Jiṃṃa. Im eḷaptata ñan Robert Reimers Enterprises ijo me ej ad wōj store ṇe Tomato im ejja ijo wōt ej kūkki kōjwōj ilo men ko bwinnid āinwōt mour, ṃanit, jeraaṃṃan, utiej im buñbuñ ilo iaḷ in jake jebōl eo.